Aphrangsi Malong News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lalo, non neli nangkahumri lake dak Nijang Karbi Anglong, lakha kethom constituency keparlo Amtereng adunghet, dak Bukiching Senar arong, dak isi aphrang pen sitame aphurkimo along ta dut hai po lapen kachethang klong arlong dingding. Laso alongsi pini nanghumrilo, lasi non hala cameraman aphan sitame hala arlong dingding paklang ponji aphansi choningri ponlo. Arlong dingding abang mate lahenlo, lasi non neli thengpo nanglang non. Lapen lapu akaprek along abangke arki ave theng do sitame. Arki prekjak jo. Dak abang mate jo. Arki masi lapulo. Prekjak, laso apotsi arlong dingding pulo. Lapen laso amen kopi kosonsi nangchelong labangke dak ilitum along dak arong Tibokhet arong asor do, lasi dak aphurkimo nangpathandunji aphansi neli ahin pen sitame alangliphan ethe theni arju ponpo. Dak ave. Abangke aphrang ahut akesar atum nangkethan kang abangke ako ahut Arnam pharo atum la Hemphu Sibo abang meeting kedun ta. Laso meeting kedun do amat ladak Arnam kesang thang, laso Hemphu kesang kang amat anke laso Dumru pu dodo mate. Laso Dumru dak chetekang bu. Amatsi anke non abangke arlong mandel he. Halaso ahut abangke Hemphu Sibo dak kesang kang amatsi Dumru chetekang bu. Lasonsi Arnam pharo atum abang dak pinchong kangdet he. Amatsi non ta chethang din do arlong dingding. Lasi non ta chethang detlo. Si halaso akai ahut abang Arnam pharo atum meeting kedam. Amatsi anke ladak hala Hemphu Sibo abang ladak chesang. Amat anke Dumru tekang bu. Laso Dumru pensi amen chelong. Laso Dumru pensi. Amat non abangke arlong mandel he. Arlong mandetlo ta non abang arlong dingding pu chethang detlo. Arlong dingding pulo anke isi parnam ta parnam detlo. Lasi ardom ta ardom nangkoklo. Dak netum hem asor amatsi kardomlo. Lasi ardom detlo, non amondir ta dolo, nangtum thek pon longpo. Amondir ta non dak aber asap sudam chotlo te kalanglo. Te labangso arong along ke kopi arong ni di? Bukiching. Bukiching. Sing. Bukiching arong lo. Amtereng pen dak nanglitum arong ko-an helo ji? Kilometer isi la. Kilometer isi la. Kilometer isi la. Anke ladak amondir abinai pusi dak pen itum ahar long ponlo, ajatlo. Si kardom ta neli hem asor amatlo. Lasi dak kardomlo. Ante phu nanglitum labangso arlong dingding theklong nok pen nanglitum labangso amondir ardom det pen kopine nangtum Arnam nangkangrai ason pine do chetheklonglo ma? Lalo, Arnam mane ladak isi hala phi aphan amang amun than kanglo. Laso mondir along pondet pen nang abangke rat aphan keso ke-un-e lang nangpo. Pu ajat si hala phi aphan pu kang le. Amatsi to tangte. Amatsi phi abang ta mondir nangbipo tangte ne rat aphan langpo pusi. Non ta ardom nangbomlo. Lasi rat atum aphan ta lang nangbomlo, keso ke-un-e ta lang ponbomlo. Lasi amondir ta non nangtum thek pon longpo pu la berdam chotlo te amondir lo. Lasi lalo, neli ahin pen lapu-ansi than chotlo, kardom. Pu labangso arlong dingding along ke nanglitum penang anon pine la kangram kangri pine abangke nanglitum nanglim mang ason pine ya, kehaiman ason nanglim kehaiman tap ason ave ma? Pide pangthai pi pusi nangpangthai te nangpangthir te. Labangso abangke nangthanbomlo he. Nangpangthai nangji, nangpan chotlo nangji, ningkan isi pen patai isi sang kimi, sok kimi, ma nangbari nangbathung, akove bikron kimi sita ningkan isi pen patai isi nangthon nangji. Pu ajat le. Lasi non ta nelitum la ningkreng apor lote, ningkan isi pen patai pen. Patai isi pi nangpo. Patai isi isi nangpangthai po. Neli men abangke Joysing Tisso. Joysing Tisso. Tangte ladak akaprek kaprek atum sitame ladak laso arlong dingding along nangkahumri lapuson do-ik ma la? Ladak vang abang do-o lo nangkelang. Na, akahelo bingbing pen asor ta vang abang, udak nanglangpo, thengpo. Lasi non abangke latum aphan ta pudunlo, thengpon jam longlelo. Dak mondir dokok amat, non ke dak mondir along pensi arjupon nangkokkokpo. Dak menmen nangtum dam pen thengdam te kopine akesung dokok hai pusi sonsi pachinidunlo he. La Arnam amat ta sonsi pu mati. Nephan nangpardong jamri, nephan nangpedong jamri, ne pu amat keduk thak siksak piklo. Lasonsi chipudet mati la Arnam amat ta. Si pulo tangte tum pachinidunde te choklo, rat atum ke chinine pen dongdam jampo. Si thandun na. pusi hala aphi abangsi than bombomlo, lake lang atum vang sita. Pu dong damjamri, damji pu sita dak mondir along pen nangtum ahirjume chohang pen le damnon, nangtum thang akesung ta avelo. Asonsi pudundunlo. Lasi lapu-an lo neli ahin pen kethan. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.